Doe't ik troch de loft wer ris fleach, mei it mûske heech op 'e rêch, wist ik efkes net wat ik seach. Der rûn in bear op Skiermûntseach. Bear Boeloe, Bear Boeloe, Boeloe de bear. Wat oh wat belibbet er dizze kear? Bang? Sjoch Simke, it is hjoed moai waar en we rinne hjir troch de tún. Seit Bear Boeloe, wylst er mei syn earm swaait. Ja, dat sjoch ik ek wol fansels. Laket Sipke. Mar wat bedoelst no krekt, Bear Boeloe? Wêr wolst hinne, bedoel ik? No, moatst dy foarstelle dat it ek samar oars wêze koe, Sipke. Stel je foar dat it no bygelyks ynienen hiel, hiel tsjuster wurde soe. Oh ja, dat is wol hiel tsjuster, Bear Boeloe. Oh, akelich fyn ik. Akelich, ja. Oh, freeslik, Sipke. Mar stel dy dan ris foar dat it tsjuster bleau. Hiel, hiel lang. Ah, jakkes, nee hè. Dêr fyn ik neat oan. Bah. Ja, ik fyn der ek neat oan, Sipke. Mar ja, wat moatte wy dwaan? Kinst net wat aardigers foarstelle? Daliks krije we ek noch tonger. Sipke hat it noch net sein, of? Oh, oh, help, Sipke! Ja, help, Bear Boeloe. We moatte sjen dat we hjir weikomme. Gau, fuort! De bisten rinne sa hurd as se kinne fuort, ûnder de grauwe wolken troch. Kom op, Sipke, hjir wurdt it al wat ljochter, sjochst wol. Moatst no wol trochrinne, want oars begjint it daliks ek noch te hageljen. Ja. En Bear Boeloe hat it noch net sein, of? Au, au, au! Au, au, au! Dat docht sear, hear, sa op 'e holle. En sjoch ris nei Sipke. Mar dan seit Bear Boeloe. No, it mei om my no wol wer ophâlde, hear. Lit it no mar wer droech wêze. Kom op, Sipke, dan gean we no nei hûs om in lekker kopke tee. Gelokkich wie it mar fantasy, hè? Krekt. Moatst der dochs net oan tinke datst echt yn sa'n grauwe tongerbui sitte soest? Nee. Nee. Snapsto dêr no wat fan?